Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Mi nombre es Santiago Ángel y sean bienvenidos a un nuevo video. En el video de hoy vamos a ver los mejores covers de Si Veo a Tu Mamá. Como sabrán, Si Veo a Tu Mamá es una canción muy popular de Bad Bunny, así que dije, ¿por qué no hacer un video de los mejores covers de dicha canción? Pero antes de comenzar con el video, les quiero comentar algo muy importante, y es que me acabo de crear un canal secundario donde voy a subir videos más random que en este canal, videos un poquito diferentes por si les gusta. Y bueno, les voy a dejar ese canal en la descripción de este video o en los comentarios por si lo quieren ir a ver, y si les gusta se pueden suscribir. Y bueno, ya sin nada más que decir, vamos a reaccionar a los mejores covers de Si Veo a Tu Mamá. Todavía yo te quiero. Comenzamos el video con dos chicas con una voz espectacular que hicieron muy buenos covers de la canción, aunque la primera chica me dejó con ganas de verla un poquito más, pero bueno, vamos a seguir viendo el resto de covers. Es que estoy arrebatada. De momento esta chica hizo el cover más original, el cover más auténtico, con el efecto de Año Nuevo y tiene una voz espectacular. A mí personalmente me parece que canta muy bien. Obviamente este video tiene un poquito de eco, pero no creo que tenga nada que ver. Y sin embargo, quiero que me comenten ustedes qué les parece cómo cantó esta chica. Todavía yo te quiero, pero sé que es un error, porque ya tú no me quieres. Y sin ti me va mejor. Y si veo a tu mamá, yo le pregunto por ti, pa' ver si ya tienes a alguien, alguien que te haga feliz. Y es que estoy arrebatado. Pensando en todas las veces que tuve para ti. Todavía yo te quiero, pero sé que es un error. Lo que más me gustó de este cover es que la chica transmite muchísima alegría a la hora de cantar y se nota cuando alguien hace las cosas con alegría, con energía, y ella transmite mucho eso, y eso me gustó muchísimo. Aparte tiene una voz espectacular. Te quiero, pero sé que fue un error, porque ya tú no me quieres y sin ti me va mejor. Y si veo a tu mamá, yo le pregunto por ti,
pa' ver si ya tienes a alguien. Lo que más me gusta del cover de esta chica es su tono de voz y el vibrato que está utilizando en la canción, y esto hace que el cover suene un poquito diferente, pero con un estilo impresionante, y eso me gustó muchísimo. Alguien que te haga feliz, y aquí estoy arriba hasta... Pensando en todas las veces que te lo metí, pensando en todas las veces que tuve pa' ti, pa' ti, pa' ti, yeah. Todavía yo te quiero, pero sé que es un error, porque ya tú no me quieres, y si me va mejor, y si veo a tu mamá. Algo que me sorprende mucho de este cover es que lo está haciendo con un estilo muy diferente, con un estilo un poco a banda, como a ranchera, y eso me gusta mucho, el sonido que le está dando con la guitarra, y aparte su voz es espectacular. Yo le pregunto por ti, pa ver si ya tienes a alguien, alguien que te haga feliz, y estoy arrebatado. Yo te quiero, pero sé que es un error, porque tú ya no me quieres, y sin ti me va mejor. Y si veo a tu mamá, yo le pregunto por ti, a ver si ya tienes a alguien, alguien que te haga feliz. No sé por qué diablos me engaño, diciendo que te olvidé cuando te extraño. Solo comparto memes, ya no escribo nada, y no borré tus fotos, solo las puse privada. Vocalmente hablando, según mi opinión personal, creo que este es el mejor cover vocalmente hablando, y es que lo hizo con una capacidad vocal espectacular y de una manera muy controlada, y eso me gustó muchísimo. Todavía yo te quiero, pero sé que es un error. Todavía yo te quiero, pero sé que es un error, porque ya tú no me quieres, y sin ti me va mejor. Y si veo a tu mamá, yo le pregunto por ti, a ver si ya tienes a alguien, alguien que te haga feliz. Este chico tiene muy buena voz, no lo voy a negar, pero algo que no me gustó en el cover es que forzó mucho el vibrato en la canción, y creo que la canción no se escucha muy bien con vibrato, o simplemente es porque lo forzó demasiado, pero a mí personalmente no me gustó por eso. No sé por qué diablo me engaño, diciendo que te olvidé cuando te extraño. Solo comparto un meme, ya yo no escribo nada, y no he borrado tu foto, solo la puse privada. Y si veo a tu mamá, yo le pregunto por ti, pa' ver si ya tienes a alguien, alguien que te haga feliz. Y es que estoy arrebatado. Algo que me gusta de este cover es que es un cover muy tranquilo, con una voz muy controlada, y eso hace que el cover sea muy relajante. Otra cosa de la que me di cuenta es que la chica puso su voz por encima de su propia voz, y eso hace que a veces se escuche doble, pero creo que es un efecto que le quiso dar al cover, y me parece muy original por eso. Pero sin embargo, quiero saber la opinión de ustedes que están viendo el video. Pensando en todas las veces que yo te seguí, pensando en todas las veces que estuve pa' ti. No sé por qué diablos me engaño, diciendo que te olvidé cuando te extraño. Solo comparto memes, yo ya no escribo nada, y no he borrado tu foto, solo la puse privada. Maldito año nuevo y lo que me trajo, hey, me botaron del trabajo por estar mirando para abajo, pensando en ti siempre va bajo, me veo gordito, nada que rebajo. No sé por qué la vida me ultrajo, pensando en coger un atajo, conocí a alguien pero no sé, nunca encajo. Esto sería básicamente todo por el video de hoy. Ya saben que pueden comentar cuál fue su cover favorito con el número del cover. Y ya sin nada más que decir, no te olvides de suscribirte, activar la campanita, y nos vemos hasta la próxima.